ganyan. Asan? Ayun. Asan? Heart? Asan dapat heart? Yung heart. Kato! Wait lang. Ayan. Oo. Okay. Anong color mo gusto mo? Na kuan? Na kyotek? Anong color? Oh. Anong gusto mong color na kyotek? Blue. Blue? Sige. May blue? Oo. Sige. Ito na dapat yun. Oy, pure ako na. Itlo. Kana. Imong gito ang. Ay, kana. I love you. May heart? Oo. Ay, dati na naman na kami. Malaki. Oh, ate yun ninyo kay Bagan ka mo. Ito na, pio, oh. Ito. Sige na lang. Ito din, diamonds. Sige dyan. Tapos, Merry Christmas. Merry Christmas ato. Sige. Okay na. Yung isa na po. Anong pa-color? Yung pinili mo. Ito. Oo. Iba-iba lang color pyo. Ha? Katuwa? Mami, amay. Hoy, pyo. Iba-iba lang color. Sige. Ano? Orange. Orange? Yeah. Yeah?